Mongmachaba, man·dichaba, janggide apsan, janggi dingsahan. Indakgipa bimangha dingtang. Mandio me·asa ong·ode mongmachade bimaharo. Angni bagano gua bi·sa jawai dongipaode, jawa matchu charaiming bine gitong gnokone. Ni gijan, bagan cheng gijan ru·utahajok. A few moments later. Anjali sigipa mongma pil·na man·eha. Bagan gimikko bine gitongadia. Oh no! Da·oha ma·sijok. Aya, bagan gimikkon ga·pinikrangsrangahajokdia. Jani gue bagan dakeming dangga man·ako nikanaha mikbongakon man·dia. Nokmacha badi ka·telna nangnawa ikode man·dikode donaijawaha. Batchanaha pring walni anga dal·de kalsinga. Bagancha gua bi·sa jawaipako niniangaming. Anjali sigipa mongma pil·eming bagan gimikkon bine gitokjok. Nokmacha badi ka·nawaha angade dona re·jawa. Mongmani gisikba ian mandeni gisik, mandeba ian mongmani gisik. Agrijokde nikode. Miniunin anga iba sengaonin maibade maiba pil·na nangani suspect ong·ode. Mandeko niarion nanga nangja pil·na susu dake nikanan. Jani gua bagan dakeming dangga man·ana mikbongako nikjama ia mandea. Anjali sigipa mongma pil·eming kalsingni gue ge·ako bine gitokjokna noa. Ina kalsingde nokmacha badi ka·na am·ongjokna. Ma·ku ma·ku aganchakarok anjali sigipa. Angade ong·janirang jichaka dakarok. Na·chingni songona chawari man·bagiparangde tik ong·gijakgipararako chawari man·batokongane. Saoba skal pil·na man·ana, saoba mongma pil·na man·ana ina ronga. A few moments later. Ma·naba iba amingma dal·de kalsinga. Angade anjali sigipako badi ka·naha iba aming. Mongma pil·eming angni gue ge·ako bine gitokjok. Ina angade je dakeba melana saldongna nangnawaniming report-na iba pil·a. Mongma pil·a. Mongma pil·ako na·a mikron tangcha nikama? Ma jawani ku·sikonikoha knama? Mikron tangchan nikjongjongahaba. Pil·gitangakon bagano nike donbajok. Indakode knal an·tamo tom·rimbo. Mongma pil·gipaba baganko nisi bibia ong·ode angna gamna nangnawa? Tol·e potgipaba baganko nisija ong·ode angna gamna nangnawa? Nang·na mangmang gamariode ong·jawa, angnaba gamna nangnawa. Indita gua bipangko nisijok, angni gua bipangko. Anga nokmanade akgnioni aksade gamna nangtelnawa. Nokmana rajana gamjaode sanaha gamnawa ong·a. Nokma dongja ong·ode banoha ong·a kajiako namatna man·awaming. Angade anjali sigipongko tom·ako knatimna am·ongaha. Na iama ija naoma? Ija dakja. Sani dos ong·a, iko a kna knarinawa. Na·ade ichan miba chaba jola igeno konde. Nokode nang·nade ade songsujawa jok. Mela saldongacha a cha·na ringna ong·ani. Bichelako knanaha ia ong·a. Saha cha bichelarang cha mi song·en gnok. Sani sani dos ong·arok. Anjali sigipanin dos ong·genma, kalsingnin dos ong·genma. Anjali sigipaba mongmade pil·na man·a susu dake nika mandeko niode. Indakgipa baganko nisiama nisijongnaoma. A few moments later. Acha Changtong, nang·ko a kalsing bagano mongma pil·ako nikbaa nonga. Ong·bibiama ia? Haida nang·go ong·ama ong·jama ade haija. Changha maiba kalsingko a buringo nikaba dongja. Mongmade pil·na man·ade man·bibiawe angba jilmani mikkangon kucha getonga ian. Indakeming naba Kalsingni agana gita na·a Kalsingni gua baganko a nisiade nisibebeama? Nisia dongjamaija. Man·aha jani gua baganrangko a nisiarignok. Batehaning mongma buring i·baparangko rike galetanga. Bagano mongma pil·jongjongako nikgipa sijokma? Nang·ni mongma pil·ako angan bagano sruksruk nie dongbearongade. Ka·sapae mongma pil·oba angaba nang·ni gua bagankode nisijane. Mongma gipin nangha ong·nawa. Nang·na agre sawaha mongma pil·na man·gipa dongaming ua? Na·a ia songona i·bana skangde darangni bagankoba maming dakaba nisiaba mamingaba dongjamaija. Na·a iniko jikgipa ra·maniha da·oha saniba bagan binikana mai dakana insimaronga. Na·an baia darang gipinba ong·ja. Mongma pil·akoba bagano nikba ong·ode, ini saloon guakoba nisia ong·ode, na·a changtongan dos ga·ak ong·ade a? Mongma pil·a miskana angko dos ra·dretode ong·jawa. Angaba mongma pil·oba mongmaba gisik donga, mandeba gisik donga. A·gilsakni mikkango maiba mikchetna parinawa. Mongma pil·akoba apsan salon nikba ong·ode, mongma pil·gipani dosin ga·ak ong·obaia. Angna 500, badi ka·gipana 500 gamna nangnawa. Mongma pil·na man·giparangchan dal·de sing·sandi nina nangnawa. Badigi mancha mongma pil·onga. Na·a mongma pil·na man·a ingipa ong·bebeani? Mongmade pil·ade pil·na man·bebeawi. Jinmani mikkangon mongmade pil·na man·a inen ku·ba ku·chakpahajok. Indakoba anga Kalsingni gua bagankode nisiade nisijamingro. Acha, mongmaming mandeming janggide apsande apsanman ong·a. Mongmacha cha·oba mandechaba okaiaman ong·de. Mongmachaba mandechaba janggide apsan, janggi dingsahan. Indakoba bimangha dingtang. Mandeo me·asa ong·ode mongmachade bimaharo. Mongmacha oka ong·ode mandeoba okaa. Mande oka ong·ode mongmachaba okaa. Mongmacha man·e cha·a ong·ode mandecha kangal. Mandeo man·e cha·a ong·ode mongmacha kangal ong·skaa. Mandeo jikgipa donga ong·ode mongmachade randi. Gimikni gitan opposite-ha dia. Mandeo gisik gnang ong·ode mongmachade gisik griha ong·skagen·dia. Mandeo budepa ong·ode mongmachade dambeha ong·skagen. Miba bang·e bon·ongnawahade na·ade. Mongmaming mandena cha·dima ong·ode. Changsa cha·na song·on kg 5-rangha song·onga. Indiba mongmacha cha·ramangna man·ode mandechade cha·gijaba dongaria.